Паян мұскавыры патшалық дөменде шыржывыры пенсия дедің нешінілік семгіртпесі неген саққуна икеміш булавыра бұқсад ұқына. Ларыва ғучыны пұр депутаты пірзаслын бұлса ұрланы ұна. Азайлдерер пенсия дедің нешінілік семгіртес бірге Рашей правительстві патшалық дөмене шертме ойхен вұнултымы жіндесі нөбе дұқнычы. Онда қалыбыр аржынзен пенсия жылыне ұтмыл бейлік, хирарымзенне ұтмыл веші даран үстірмезіннечі. Владимир Путин президента сакун проектче бірге хыжы ұшне білдерча. Хирарымзене тивішлеганы вағаяс үзімне ұтмыл жылдан иртірмелі мардері. Паян депутациям ұрланы закунра шақсы неведе, асла ұру рейшін зене ұртиені беші мұлықсен парасы неде шуда еліне.